Yn Trafnidiaeth Cymru, rydym yn gwerthfawrogi amrywiaeth. Oherwydd ein bod yn deall bod pob un ohonym yn unigryw. Yn union fel chi. Hiya. Nice to meet you. Hi. Hello. Nice to see you. What have we got here? Puzzle pieces. Dyna pam rydym wedi ymrwymo i fod yn un o gyflogwyr mwyaf cynhwysol Cymru. A chreu gweithle lle mae pawb yn perthyn. It goes that one first. Trwy glywed lleisiau gwahanol a deall gwahanol safbwyntiau. Mae pob un ohonym yn eich helpu i ddeithio'n fwy gynaliadwy. Rydym ni'n gweithio dydd a nos. Fel y gallwch chi ddeithio'n ddiogel. Rydym ni'n eich cludo i'r man rydych am fynd. Fel y gallwch chi wneud yr hyn rydych chi eisiau wneud. Fel gallwch chi dreulio amser gydag anwyliad. Teulu neu ffrindiau. Rydym ni'n eich helpu gyrraedd y platfform neu'r arosfan bws cywir. I'ch cael ar eich ffordd. Ac rydym yn gwneud y buddsoddiadau lleol cywir. Mwyn i fwy ohonoch allu defnyddio ein gwasanaethau. Like a pale green. O ble bynnag y deithoch chi, a sut bynnag y cyrraeddwch chi yma. Beth bynnag rydych chi'n ei gredu. Fi'n edrych yn siarad Cymraeg neu Saesneg. Brother? Yeah, with the blue, I think, yeah. Pwy bynnag rydych chi'n ei garu a sut bynnag rydych chi'n ein ieithu. Rydym yn deall cymuned. Achos rydym ni'n rhan ohono hefyd. Ac rydym yn gwerthfawrogi eich taith. Oherwydd rydym ni'n gwerthfawrogi taith pawb i berthyn. Rydym ni'n falch o'r pethau sy'n ni'n gwneud ni'n wahanol. Ond rydym yn dal i rannu un nod cyffredin. Aha, okay, that's that. Cadw pawb i symud, nawr ac yn y dyfodol. Gyda dewisiadau teithiau mwy canaliadwy. Sy'n gwarchod ein amgylchedd. Dyna pam gyda'n gilydd rydym ni'n meddwl yn wahanol. Adeiladu rhwydwaith trafnidiaeth integredig. Y gall pawb yng Nghymru fod yn falch ohono. Dyna pam gyda'n gilydd, ni yw Trafnidiaeth Cymru.